Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Собрание буго, отчет кьолеб собрание, гъоркь соналъ кьезе кколеб ару, пандемия. Пандемияги багъарун, гъолцингиги тӀад гъоркь чиги вечерчӀого ранчӀого хутӀун, Байсултан цӀекӀого хутӀун ару анаб. Цинги 10 моцӀалъ Байсултан цӀекӀун, кӀиго моцӀалъ дицаги гьабуна. Цинги элъ рачӀун руго на 20-й годалъул жугаб. Цинги ТӀоци нилъехъ гьабулъухъ рачӀун руго гьари районалъул глава администрациялъул заместитель ХӀамид Магомедович, цинги главазул кӀудияв амни бегьил аслахъа нижер. Салам алейкум, дила жамагӀат. Ун гьабсагӀат буго телевидение халван чагӀи, нижер ани хӀалтӀулищ бихьулият, халара Инстаграмалда дуани. Ин нугу росазул главазул отчетал. Ну, цӀийтара чагӀиги руго, хала гъоз жодор периодал кьолев гъо, хала изан хӀалтӀара гъолохъеги руго. Ила 20-й годалъул отчет ил анцӀ 20-й гури, лъер уже бащдаб алъулги ун буго. БатӀаго суалал ратарин жо, ботӀар суал кьез бегьула. Хала гьале Шамил Валиев, лъер правовой отдел буго, гьедин сельский администрация курирует тола. Ракьалда хурхун буго, цоги нужер наболевший вопрос ватан, гьел кьезе главас обращение гьазир хадур. Гьеб дидехун обращаться диц буги жо главас, жо гьай нужер гьол гьолари. Наболевший вопросал, гьелги нижеца нижеда гьаба алжан жо жаваб кьезе кколариги, рукӀун финансовый жо хурхарав вопросал нижеца тӀаде уполномоченный нижеда жаваб кьезе кколари. Гьел главасце нужер оливги, гьаруливги. Суал ратани, гьел нижеца дуа главасе поднимать гьайилаха. Дуа. А так, дида бичӀчӀулеб асе, ани цо колхозлъул вопрос бугил олив, амма тӀагу ниж администрациялъул чагӀиги, сельское управление сельского чагӀи руго, гьев вопрос нужецаго решать гьайзе, ани ниж присутствовать гьайила, нужер ани члены правления ратан щивадин, данлъи гьайзейила. А так, для начала, хала протокол хъван букӀин ккол актлъер, хала главасе райкӀун асул. Цергалда дица гьани хӀисаб суал гьабуна, нилъер население буго лъабабго росдал, 974 чи на 1.01.21 год. Гьелъул гӀархъида хъутаналда вукӀун 50 чи, ГӀучӀкӀула 479 чи, тӀад ккола 75 чи. Цингиги гьелда гьоркьове унел лъабабго росулъ буго администрация цо буго, хӀалтӀулев ункъо чи, садик буго кӀиго, цинги ГӀучӀкӀула анкьго чи, хъутаналда анцӀго чи, гьелда гьоркьосан ФАПги вуха цо, хӀалтӀулев ункъо чиги вуго, фельдшерский пункт буго хъутаналда хӀалтӀулев чи кӀиго, то есть лъабго, тӀад кколаги кӀиго чи. Школаги буго кӀиго, цо средний общеобразовательный, цо общий, основной школайха. Цингиги хӀалтӀулел чагӀазул къадарги гьениги 35 бахун буго кӀиго школалда. БоцӀи гьанзалъул хӀисаб суал гьабураб мехалда лъабабго росулъ буго 800 гӀака, 200 бече, цингиги чахъай фермеразул данде гьавураб кколел руго, 4000 гӀан чахъу кколел руго лъабабго росулъха. Гьанже цингиги гьебги буго. КӀияб иргалда администрациялъул хӀалтӀи гьабизе гьеле секретаршайго хъван къватӀир справка кьолеб, гьелъ къватӀир кьун буго исана гъоркье соналъ 526 справка. Выписка кьун буго 46, выписка кьун буго. Цингиги прокуратуралсан нижехъе бачӀун буго кӀиго представление, цо протестги гьабун буго в связи с уставалъул хӀакъалъулъха. Цинги гьебги битӀизабун жеца шуги кинаб гьениб жаниб кьун букӀана, кинаб документация письменном виде жаниб кьун гьебги тӀубазабуна. 17 постановление принимать гьабун буго, цингиги разместить гьабун руго официальном сайте администрации. Гьебги буго. Къояс соналъул бюджеталда букӀун буго 2 миллионги 22600 гъурущ букӀун буго. Гьелъул дотация бачӀун буго 1 860 000, земельный налог буго 69 тысяча, налог на имущество буго 31 300, налог с физических лиц 24 и 3, единый сельхозналог буго 6000 гъурущ. Физкультура спорталъе 30 000 гъурущ букӀун буго, доплата пенсияги гьани, 72 тысячи рубля. Цингиги выплата на выборы гиха 500 000 гъурущ мугъатӀиса выбораде. СДК клубалъеги кӀинусиялда 33 000 гъурущ унеб буго. Цингиги благоустройство сел, уличное освещениялъеги унеб буго 500 000 гъурущ буго ани, гьебгощин жо бахъулеб дозги. Цингиги налог бакӀариялъул суал букӀана, гьадин, налогал ракӀарана нилъеца, планги тӀубазабуна, цингиги гьелъухъги нужее кӀудияб баркалла буго. Гьаб жоялда чӀун рукӀуна, тӀубара лъагӀалица илахъего рукӀунаха налог, налог, налогилав. Налогазул хъутанал дун араб мехалда, налог на имущество, дир компьютералъ къватӀир кьолев чи вуго, ичӀго чи вихьизавунго. ИчӀго чиясул 1000 гъурущ гьанже кколев гьанже. Гъосие босун, дида лъаларо лъица гъоб жо гьора, гъобали дозул гӀайибищ, цингиги анисан кьечӀогойищ бугеали, ну, 35 500 гъурущ бакӀаризе, гьеб жо захӀматаб жо, гьанир росулъ чиги гьечӀо. Хъутаналда араб мехалда цохӀо налог бакӀаризе вачӀунила, 300 гъурущ босул дица гъозухъа, босе бегьулареб жо гъозиха. Цингиги тӀубазезил, гьаб жо нужее тӀавусун бачӀун жо бугил авласазда, 300 духъа зарах 600 кьолас дуе гьаб жо токалъухъ дур уличное освещениялъухъил. Гьебги эхе унареб. Цингиги захӀмат хӀал буго. Исаналде цӀикӀкӀинабуна, 35 000 гъурщалъ цӀикӀкӀинабуна налог. Гьебги киса кьела лъалареб жо буго. Цингиги боцӀу тӀаса босил хъутаналъ налогил абун букӀана, земельный налог 50 тукки чун колхозалъ гьайз кколей гьозие кинабго жо чӀобого хӀисаб кколей вукӀеб. Гьедин хӀалуха налогазул. Налоговый инспекциялъги кумек гьавунаниги бегьулану арростал бегавуза тӀанчӀого бакӀаризе, дозулги лъаларида, цо цадахъ цо чияй кьолянха бакӀаризе, гьебги букӀунарха дозул. Гьелъиги туда бигьалъи ккелан хо араб. Гьебги буго налогазул. Цингиги вирусалъул заманалдаги нилъеца къватӀижани уни чи ясда чӀайил авна, цингиги къватӀиса босун манчӀого, рокъоса ин къватӀи босичӀого. Цинги гьелъул хъатанги къватӀисан кумек щвана нилъее, чакар, цинги ханжу, макаронал гьелги рачӀана, нах рачӀана. Гьелъухъги кӀудияб баркалла буго администрациялъе, зан кумек гьавун гьез нилъее. Оперативный штаб цӀунун муанха, цӀунун муана. Цинги гьебги гьабуна. Цогиги мусоралъул хӀакъалъулъги гьебги бицинчӀого гӀоларо. Кутакал захӀмат иш мусоралъул хӀакъалъулъ. Гьале гьадица щуго-анлъго нухалъ цин авматил харустада, цинги бал якӀил авла, цинги бухӀула жо махги, цӀерги укӀунеб. Цингиги гьеб жо батӀаго лъезе лъун хутӀарщин жо бухӀизевал, гьечал жо нихӀизевал, къватӀижани бухӀизе бегьула. Цингиги бал якӀил авла, бал якӀилда гванда бахъун муан гъваги бегьуларил эбил авлиуха. Цинги дицаго ине ункӀиго гьамухъал батӀа-батӀасе бамукӀараб бухӀана гьеб. БухӀизе бегьуларил абунаниха. ЗахӀмат хӀалуго, гьедин гьаларо, бичӀчӀизе бокьун щвечӀе, цингиги бокьуларго щайзе бугеяли, тӀасанги ахӀи буго, нижедаги авла, гьадинаб жо буго, гьадин буго, цингиги бегьуларил ав. Дувасанги цинги дувас вачӀин кколана жакъа гьаниб Къурбанил авлу. Представитель гъозул, я лъаба росулъ вачӀине жо амуана. Досги бицина хан нужер буги жо мусоралъуха. Цогиги дида хьулуха бичӀчӀили нужер эб машина кьелил авун хадус кӀия лъаба росулъе, лъагӀалида жани, то есть моцӀида жани цо нухалда бачӀаниги, ха кӀиго нухалда бачӀаниги, нахъе йосилан авун гьеб, гьебги. Нухлул хӀакъалъулъги, гӀезегӀан хадуб бекерана, васасеги баркалла вуго, Расулиеги, Расулица мадар гьавуна. Цинги Байсултанцаги мадар гьавуна, ну, гьабуна ха Шамил, нужеда бихьана ха бугеб положение гьаб. Дица гъостӀесон бахъизе бахъун сурат битӀана, гьабур васасухъе гьалядни положение вас нижер. Цингиги чукӀу иневха тӀаде бараги, цинги тӀасан чукӀу мачӀиневгил авун данде жаваб баянчӀос. Цингиги исаналдаги, гьениб проекталда, проект гьабуна гьадас бахъараб, бусахъарани рост щвезегӀан. Цинги рачӀине рачӀун. Вот цебе вас эхеде проектировщик вачӀинчӀого бахъа жо андо. Кьвагьизе кколареб гӀадал гьадаб, гъоркьа кьвагьизе кьвагьун гьанчи гъоркьан ине хӀинкъара хӀалуха. Тутакалда кортули ганчӀ адрукӀунха. Гьединан нух гьечӀого течӀоха, цингиги лъин гьечӀого хутӀичӀо, цинги ток гьечӀого хутӀичӀо. ЛъикӀ тана, лъикӀ, вот сон лъикӀ ана. Гьалилъалда инчӀоха. Цинги гӀолохъац кумекги гьалдиги, цинги дица абур жо, постоянно рахъунел чагӀиги рукӀине шарукъуна, рокъо хӀалтӀи букӀун гъозулги, нилъерго букӀун гӀадинан. Цинги санагӀалъи ккараккал рахъунаха. Депутатский корпусги обновить гьавунха, цӀидасан депутатги рищана. Цингиги эзги мадар гьавули, гьоркьо данде бажизе жо бугунани, ахӀи рачӀуна элги. Минсельхозалъул программалда кьетлъун вукӀан дун, гьанже лъугьинеги лъугьун документал гьавулел рукӀаго, алхӀад ахӀтӀана цинги тӀаде бачӀарищ, цинги школа къваран бугел лъезе дин гьоркьо. Цинги гъобги жибго тун гьаб школа гӀаги борчӀизан лъикӀиликӀан, Мирзаевгун цадахъ хине гьани ине ун гӀарац, гарантийный письмо щвана гьанир на 500 тысяч рублей. Гъобги балагьун, цинги замана асан лъана, цингиги гьоркьоса нахъе бахъун бугин. Гъоб щай бахъарайил авнаха лъимал гьанкӀелъа, хъамил гъобил авна, я аб цвалъинчӀо, я гъоб цвалъинчӀо гьана. Цингиги цогиги айчӀого гӀолар жого, гьаб бакӀалда гьаб токалъул дицаго машинаги битӀун, росана хӀубалубас. Гьанже катинка кьейил улицасда, та новая технологияги жоцаго боса кколи катинкаги, хӀубигида ракьулъес кколев вукӀана. Ютубисти. Нужеца гуро, хӀуби ракьулъ щуна хӀуби. Пасинка гьечӀо. Пасинка гьечӀо, по новой технологии хӀуби ракьулъес кколев. Колхозалъул председателасул щиб участие бугеб жамагӀаталъул хӀалтӀи-шалбал? Колхозалъул председателасул кинаб букӀаниги участие гьечӀо, дица дир жамагӀаталъе кумек гьайзе кколел авараха, эб сундухъ гьайзе кколел авасид. Сундухъ гурелъул, нужер ракьа рухӀун. Эб бичӀчӀулечӀо, гъоз ракьа ратӀа гьоруго, хъутан ручагӀази, хъутанил магӀарухъ ручагӀази, магӀарухъ. Гьеб системалда руго гъол. Гьединаб жо бугоан. Ростов Беголасул изну инициировать гьавизе гъосул отчётги, гъосул отчётно-выборныйги, нужеца росталъан, ростелъ аб гӀучӀоб, магӀарда бугеб ростелъ рого хъутан. Да. Ва гъора ругел ракьалзулгун дальнейший лъилгун Минимущество хъвалелде цебе закон о земле бихьизабуна, ростал Беголасул ходатайство къваран. Гъозул колхозалъ, батӀияб колхозги гӀунцун, батӀияб дужу, нужухъе кьурал ракьал цоги чиясухъе кьелелде цин ростада дандула. Элъ доказать гьавула, что ростее кьурал ракьал гъор ругин. Гъос нужеда цебе отчётги кьезе ккола. ГьабсагӀат гьагъа гьожо вообще я гӀи гуро колхоз, я боцӀи гуро, инхъ, я техника гуро, щибниги колхоз гьожо щибниги гьечӀо гьагъа. Гьанже гьаб, унго гьаб собрание гьазе тун гьочихъги гьанин данде кколаро, ХӀасан, гьас гьожоги гьечӀо, нижеца щи ониги вопрос биччалеб гьечӀо. Гьагъа гъоз гӀолохъе рачӀун, собрание гӀолохъеги рачӀун гьагъа алда, щи кинсан гьоник гьогъо чи гурун вищулги гьечӀо гьас гьагъа хъутандха. Доли 50 чи данделъани, 40 чи, гьов чи вищил, ХӀасан вищил гьечӀойилу гьагъа. Ну, гъуз щи гьагъал чӀезун ва гъадин нужеда лъалият кӀиго гӀасикӀоб, гьагъа алда хер, бецул хер унес цукал. Цо цик, цук тӀолиос 50 щиди, гьани 200 щиди вугеб. Гъудин жоги гьун гьагъаб жо поддержатки гьолиего гъов жо колхоз къваригӀа жо щибниги гьечӀо, гьагъаб жо жакъа данде кколар. Гьагъо чис жуг нахъе унечӀо, жу толечӀилани, аз вищулевги жуил он гьагъаб жо силацун чӀун гъоги юго, щун гьоник гьагъа аз колхоз хӀалтӀул къайд гьаз ккола. Жере. Гьелеб бищин жо дуц бицунев го жакъа. ГӀоцӀо магӀарухъ житавун чи гъой херос арагъа, мун магӀарухъ житавун чигун дуй къватӀи бичуле, багьалда гуро бичулел колхозул херил олугь неда. Ази гьуларуха. Ин хала гъваз. Гъоб магӀарухъ вугичасулги укӀуна чугъа доля. БукӀуна, колхозалда. БукӀуна. Кутакалда букӀуна. Гьале МухӀаммад ХӀажис олуан, ва гъусул жо кколечӀун, гьан эхеде рачӀун, ну, рачӀун, гьаник ахӀун цо гьани гьун, гьагъу чиги чӀезун, гьаб колхоз даниги хӀалтӀул къайдаз къварин мугъа. ЦохӀо гьани гурун гъожо гьечӀо. Ахирис абалда, Байсултан, главаги аха, абалда выбор, отчётный собрание оляха, абалда ахӀи гьев председатель эхеде нижед общий отчёт кьезилан, Задиас, Приказ кьумуана, лъикӀ кьумуар добали, колхозул чагӀазе. Гьев чи балда хадуб участковый гвит вехед вачин, гьев жоги гьечӀо, нед гьев чиги вихьулечӀо, жакъа хъутаналде ихдал эхе гьагъатла 100-200 чахъуги ячун, гӀухьи мун руго, гьелеб жал сквар жо гурго, нижее магӀарухъ чагӀазе гьеб колхоздаса гьадигӀан жо щолеб. БукӀун тӀад гьесго, щун нужееги гъваруги цо колхоз хӀалтӀул хӀал гьайкьун жо кколаро. Ва цинги гьелнанисаги аппаратдаги хъутан гьавлисхъани гьел умул рукӀарал гьел эхеги хьвадул. Гьаб колхозалъул гьаб иш по закону гьев. Законалда рекъон хайзиги гьав гьез къваригӀун гьаб жо. Гьаб жинца чӀалан гьанижеда. Къоларатани органалги ритӀун, вач-вач къан ващайко эхедиг вачун, мун авасахъе. Гьале гьав чи председатель. Гьале гьадинал гьале къваригӀун вач. Гуро, гьаб щиб гьавуни, чанго цӀинив гьана жо гьатӀаснахъе. Жо махсар гуро гьале. Ва гьачан гьавули колхозги, кканде кколаро. Гьадинаб буго, гъоб буго, уставалъ нужец гӀурцӀара жо, гьабсал я Шамилил, я дир ихтияр уна нужер колхозал гъоркьлъун. Ниж я учредитель гуро, я общий собраниялъул колхозалъул членал гуро, гьединлъидал гъой гъоркьлъи лъун какой-то инициатива нижец щиб гьезиялаб? Гъоб инициатива букӀин нужер рахъалсан, члены колхоза ратаниги, члены учредитель ратаниги, жо гьонаги, нуж обращаться гьес ккола судалдеги, прокуратуралдеги, органалдеги. Хъван гъоркь подписалгун анонимный хъвагиялъ, ле, гъодулзе, гьаб жо дор колхозги, гьав чи я отчет кьолечӀо чи, я кикал щи гьолев, я гӀи-боцӀлъул гьечӀо отчет гьабаалда. Нижер чанухъ ахӀананги, общий собраниеги ахӀулечӀо гьев чияс, я правление ахӀулечӀо. Щи жо гьолев гьаб жолъул майщ жодор кииниги жодор лъалечӀо. Гьединлъидал обращаться гьолев нужохъе. Жодор гьаб хозяйстволъул иш правовой русло жаниб бачи. Гурин гьаб жодор гуракьги, жодор цӀогъавищинчиги кванан гъва, жодор дортлъагъавги микьа нугил он, ани магӀарухъ чагӀази цӀаруй гъоб колхозги, майшатги ракьги буго, нилъеда хадур отгони животноводствоялъ бихьизун, а так гъвагъуги чагӀаца нужее хергицин кӀилел унчӀундан ккелищха? Гьединлъидал гьабаалда бицун гьадин он, дицаги Шамилицаги он гьоларелъулха. Нуж обращаться гьес ккола гьабицан. Нужеца инициатива бугине ккола. Даже закон рекъон туги оги обращаться гьесин гьолар яги гьума, хӀан хӀажи гьайзе гьолар обращаться. Нужер гьав члены правления обжугьачӀун, прокуратура чӀун, нахъе какого ты имеешь право обращаться? Гьале мун кӀвадал, мун 25 соналъ жамагӀаталда рикӀкӀарун дун кӀвадана гьалде. Диде председатель зона дуслила, абалъу къараслъес кколила, рикӀкӀарун абал эхе вачӀан шухъинав. ХӀакъилецоги, цинги общиги гьавун эхе-эхеде хьвадун гьавру хъутан, гьенанас руччаги рачун гъой рачӀара апарагзаца хъутан гьевсун, цинги общиги гьавун букӀине гьулисеб. Гьале загар гьандуго гьеб хъутаналъулги кинаб жолъул лъалчи абал кӀудиячин гьер хутӀара. Гьав час бицин гьеб жолъул. Гьале сход граждан, селение ГӀучӀбол гури. Гьаб жо сход граждан бугев нужер отчет кьолеб? Бугев ватани, нужеца инициировать гьабеха, гьале главаги росдал. Главаяс хъвараб протоколалда рекъон гьаб бакӀалде отчетги кьезе. Нужер отчет, гъосул отчет принимать гьабулеб бугищ нужеца гьечӀищалиги? Уставги мекъсаб ватаниги, битӀун ватаниги, гьез жододо данде ккезабун, жодор росдаца требовать гьабулеб вац, жодор колхозалъул отчетилан нужеца инициатива хъвазе ккола жакъа протоколалда. Протоколалдаги хъван, цо протокол бихьизе добе сельхозотделалде глава районасухъе добеги битӀе, цо гъосухъеги битӀе, гьанив росулъги вачӀун, жодое гьеб председателяс гьабулеб хӀалтӀиги дагьаб бихьула, гьеб отчет гьес щиб колхозалда гьабулеб бугебали бихьизе жодода цебе отчет кьезе вачӀа. Жодода цебе подотчетный вукӀунарилан абураб жоги гьеб жо гьереси буго. Гьел уставалги цо законалъ вообще гьересияллъун чӀезарун руго уставал дос жодоего свое время цо чияс гъос гӀуцӀараб жо гуро гъоб устав. Гъосда цере рукӀарас под себя написали устав. И гъоб уставалда рекъон по текущей къагӀидалъ ине буго жо. Прокуратуралъги авцоязги абизе или гьадинахунги битӀун бугиланги абун. Гъоб устав хъвалеб мехалъги обнародоватьги, росулъ обнародоватьги абун, нужеца опротестоватьги абун бугищ, нужеца цӀалун бугищ, цӀехезе кколан нужеда, нужер колхозалъул доб заманалъ жамагӀаталъулго колхозлъидал гъоб букӀара. Гъора доляби ещё царун ругел гъоб колхоз гъос именно цо чагӀазухъе кьезе. Вот там очень много подводных камней, вообще, дос гьаризего гьаричӀел жал. ЭдагӀан цӀакъ жиндир бугин колхозилан, общий гъин жиндие босулев чи Исламалдасан къварухъа вообще. Общий гъин жо гьабизе ккани, гьале гьаб жамагӀат, гьаб магӀарухъ бугеб жамагӀаталъе кьурараб кьура. Цо къоялъ данде кколеб къоялъ, ав цояс цӀала диял тӀаде, цо къоялъ кколеб гъадуйхъу, цо гӀунцӀихъали закон. Цо гӀунцӀи жого уни нух гӀунцӀи хале, жамагӀаталъ. Лъабго соналъ тӀан дун, гьередин дуда жо орчиясе жал гьачӀунел эхе жо тӀвалелгун, гӀадан чиги ванчӀо, Байсултан главаги аха, акнаде щварахъе тӀахӀана, хъутандоги колхозул председателас мун гӀанзуралде унге, хъутанде вачӀунге, дуен бакӀ гьечӀо дуца гьелъухъ гӀарац кьоларетанилан. ГӀарац кьез ккола. Сундухъ гӀарац кьез кколас дица жакъа 50 гъурщиде хъутанчиясе бичулев хер, 60 гъурщиде гуро магӀарухъчиясе бичулев, жиги магӀарухъ рехунги, 60 гъурущ КамАЗисас кӀочӀулев харихъ. Сундухъас дис дий, сундубазда дир эл-инсуца, дир мунасу, дир кӀудияинсул 300 гӀуюн муан колхоз гӀуцӀулеха. Жакъа гъвавги колхоз председателас цохӀони жо умун чӀугъа. Гьанил ахӀданиги хӀадачӀун нилъер колхозги гьагъадин букӀун буго, колхозалде щвелалде. Жакъа нилъер цицин нилъер росулъ лъабагъад гӀучӀкӀулев чагӀи руго нилъ, гьада балад нахъ росулъ ругел проблемай. Гьадас гъоркь ячӀун нух. ХӀувас хаваса мачӀуни ток щиван бугели. Гьадас гъоркь чвахулев лъим ани чвахулев бищуни. Цинги гьелде релълъараб гӀемер глобальный унтар суал буго гьани колхоз щвелалде. Колхоз нилъецаго жани яни вас эхед важиги ахӀ бицинейила. Гьадаб бакӀалда 63 соналъ, умумузул заманалъ ток ячун рукӀара, стальной квара ток ячун, два токазул квара тӀоги потеря, гӀадамал тӀаги бикьун, гьеб токалъ гӀарац кьолев ва сагӀат гьечӀин. Нуц хъваяни, доза бицинив инха. Цинги гьадаб бакӀалда гъоркьиса, район лъанил овли, район лъаячӀун, нижерго чагӀи гъоркьой лъун гьавуна нух. Я, унуд бихьу матин доб, бихьу инев тӀаде чӀукӀулев вуго, гьедин мун нух. Гьабаал цо лъабун щуго анкьа чи ватизейилан къватӀи токал рахъу. Токал къватӀи вахъ, хасав. Гъури сверан ток сун. Цинги. Гьенде релълъан гӀемера унтарас ва аву. Ахирисе, айзел, 30 соналъ, районалъ, гьечӀондер росдай гьабур абсолютно щибниги хӀалде ина. Районалъул бюджеталде хурхараб гьечӀондер росдай гьабур. Гьабаал 20 соналъ балев зал. Гьагъайхун биххун ив школа. Гьадаб бакӀалда колхозалъул администрациялъ гъо заманалъ умумуца дова нахъа кколса, рукӀаратаниги, кисруаратани, иялицуратани, хӀуваги, рахъалги рачун, биххун иневги первый этажалда вуго садик. Метер сес доб жо тӀуана, нижес дов лъимал рукъез ккола. Нуж ана зигарат раинага. Доб жо лъикӀ жо ккун ина. Гьедин мукӀун нижедиш. Кутакалда унтар росу проблем. Колхозалъулги харилги реал хӀалеб тӀасагӀат росдал. Гьани гьабизе гури жо гьечӀо абу. Асе лъугьа цӀикӀкӀун. КӀиго суал тӀарамал щивкӀараб школаги, спортзалги, садикги, гьеб администрациялъул гӀоржолда нилъеца дугьаб гьадиматал кин гьанже оксахъе чи нижер строительство курировать гьабулеб зам гурелъул дун, я, ав гурелъул, да, нижеца бещарахъеб кӀиго суал, гьадиматал щи ки щумуги спортзалалъулги садикалъулги ишини обращаться гьабун рукӀарайищ, яги заведующий, цони дуе вачӀунев вачӀун, я глава. Щай обращаться, дица бицин цо гьамина. Садикги, школаги, кинав вопросал, всё под контролем, задаю полностью кинав жо курсе, гьеб школаги программалда гъолъие ккезавуле, лъие хӀалтӀаби гьарулел. Гьебмехалъ документ къайцӀаги бакӀарулеб буго. Гьебмехалъ Къуран оца главный жо лъимал гӀезаре, лъималазе аманатги амте, иншалла, букӀине буго. Лъимал лъугӀулигони букӀунаро. Да. Лъимал дагьлъолел ругилан гьаму, гьаниб росу къазе тоги, хъутаналде рахъунги кинал чагӀи. Гьанибги гӀунцӀи условиял гӀадамал гьаниб хутӀулеб къайда. Гьеб садикалъулги буго вопрос. Садикалъулги гьабизе буго гьеб, гьединаб вопросаца жиб-жиб нухалъ обращаться гьарулел рукӀине ккола глава администрациясда аскӀор рачӀине рачӀун кинав жо курсе. ГьабсагӀат хӀукуматалъул программалда гъорлъе ккезаризе школа цӀиябазейилан дида уже бицунеб рагӀана хъайлъа. Дун унукъана аслуа Шамилдас ой, МухӀаммад Магомедовичас ой, дутулги бицун, садикалъулги бицун. Нис оставлю ана обшиватги гьав круговой, цингиги, гипсокартонал цо отоплениеги гьабун цо лъимал хинлъул гӀисал шаялъул гьабуларилан. Эбилци нужер цо неважно бугила, цингиги, сырость бугила, эни данде кколарил эбил анасе. Шай вац кколари, цингиги дуасаги рахъун, детский ва лъимал, зи воспитание кьезе бугил ораха, илъи гьаб жо гьечӀо гьадус. Илъиги цо суал решать гьавулев бугил. Батила, батила. Обращение должно быть первичное. Цебе нужедаса мачӀине ккола тӀоцебе гьабги гьале, гьалъул гӀиллаялдалъун жодое лаб жо гӀолечӀо. Лалъие кумек гьабе. Илъиеги дулъиегин депутатал доре хьвадизе рукӀун чагӀи гуро, районный депутатал делегировать гьарун рукӀуна собраниялсан. Дол тӀадеги рахъун дос жаваб кьезе ккола доба. Депутатский запросал ритӀун рукӀине ккола. Гъодинаб хӀукуматалъ хӀалтӀи от народа гӀунцӀулеб буго гьабсагӀат. Бугеб программаби руго, вот, сам муниципалитет, вот сельсовет Очкинский сам может без района участвовать в программах. Дорасан чагӀи чӀунха. Эдинго частный инициативный общественный группа может участвовать в программе, софинансирование бугониха. Вот, 75% хӀукумат, 25% вот этой спонсорская помощь. Гьагъадина азарго батӀияб программаби руго, и все участвуют. Ункъо росу бергьунеб буго гьедин, гьединал программалда, исана нилъер районалда. ТӀадиялъул цодагьалги цӀикӀкӀун бергьуна, гъолъе кколел хӀалтӀи лохали, хӀалтӀизе ккола. Гьабийилан абураб дов коммунистический, гьаниб собраниялда кӀалъазе кӀалъан, гьаб жо гьадин къварагӀунгила жо дуйилан абураб доб заман лъугӀана. На инициатива бачӀине ккола гьаниса, гӀадамазул помощь букӀине ккола гьанин с места, доб гьабизе ккани, хадур лъугьарал чагӀи рукӀине ккола долда. ЦӀаби хъван, молодёжалъул бани, гӀолохъаца ваниги, залги, садики, цо кӀиялде глобальный вопросал, районги миноват гьавна жец къватӀие гӀарза хъванани. Гьеб жо кколаха изби ссор къватӀие битӀарагӀин жо. Инхъе квеш муха гьеб глава дандаг баз ккелахъе инхъе щун букӀина. Путиниде хъван гьаниб школа гьабунаниги вохоца холев гурони. Конечно. Нижер цо бихьан ваце къватӀиб хъварахъе. Кисан щвани щиб нилъер гӀадамазе жо? Гьелда бара щиб букӀун? Доб заман гьечӀо, це, гьес гӀунги тӀокӀаб открытый, прозрачный хӀалтӀи гьабулев нилъер главас, гьес нахъасан хъван, цевесан хъван бихьизеги бахчизе жо гьечӀо гьесул щибниги. Отделить гьабейилан школдасаго, отделить гьабун букӀана, точкаги кьуру букӀана, гьес дов, кьезеги МухӀаммад кьела, вачун букӀана. Гьабизеги гьабила. Гьебги гъужу гьавна, жудуц гьабилелъул иш илан букӀана хадус. Амма дие гъоси жаваб кьезе щвелъул гъоб гьанже гӀенекке до конца бицина сейчас. Гъоб нухалъул суал. Гьаб нух буго республиканская дорога. Цел администрация ва щиб хӀалтӀи гьун бажарунаро, гьаб нух гьолехъ гъоб, нилъер Министерство транспорта и дорожного хозяйства, гъоз тендерги гьол ва бергьарчиясухъе кьола гъоб нух. Гьанже гьадин чукъ гъоб жо в течение 5 лет гъозул букӀун, дальше больше гъоб лъугӀарахъалъ, содержать гьайзги гьаб нух бацӀцӀинеги. Соответственно, я глава дуе цони къватӀ вачӀун гьаб жо ккун бугин, гьаб жо гьал чагӀазухъ обращаться гьес кьун ругин, бищун хъвасго гъой министерствохъ кагъат. Гьале гьаб подрядный организация букӀана гьаниб бергьун, гьаз нухги гьабуна, ну, чукӀулиги вуго, бацӀцӀун чи гьечӀо, гьанив вачӀун чи гьечӀо, гьаб нух содержать гьазе, гьей хала тендерал бергьар организациялъ гьаб, пускай, будьте добры, гьеб гьайилан. Гьединго гъоб токалъул гъоб жо, гъобги нилъер федеральная служба вуго, гьей хала гъозухъе обращаться ккун, дуеги обращаться ккун, я жодор гьаб жо гьолетӀина, гъос гьав гӀенеккулев ватин, гъосул руководство ва АО «Россети», гъой хъвазе хъван, он гьас хъваз кколоз. Я жодор турунги гьабги ин юго, жодор токги уна юч. Гьурияхъасин гьаб жоги холев гъочинан, гьани гьасухъе хъваз ккол, гъосухъе хъваз ккол. А так дуе ракӀарахъ нижеда айз кӀоло, достать кӀоло, гьо. Зафиксировать гьабизе ккола бугеб. Кино жо, обращаться кколо кинони. Гьани дуре кӀун гьасиб ккар, гьасул щиккарайнун цоцал къватӀи щварахъ олев жун. Газ кида чинги. Кия ригони, гьав главас чанги он гьав колхозалъул вопросха. Гьас он жо гьоркьой кквин кколеб гурида. Обязательно ккола. Обязательно. Халай мун хаду гьусул югила угуца. Цо колхозалда гьоркьой кквин кколарил айда, мержал жон жу долда гьоркьой ккунарила. Цоги цо, цоги нужеца жал ккунарила. Нужее бокьул гуро, цоги-цоги гӀиялги ругетинги, колхозалги хӀалтӀул, колхозалде ине главаги уна гъойтинги, нужги уна, гъой тӀануси уна, цоги гӀахьалчӀи уна, хӀариколой уна. Нижер ракӀчӀай тӀаде сулар нужеца. Нижер ващи жугел чайха бихьулари. Болот нужер республиканский отделда. Разъяснительный гьаб. Гьаб собрание щибаб жамагӀаталда гьавула гьабуни. Гьаб хӀалда чӀугьавли данде гуро. Хутан буго, хутан. ХӀукуматалъул ракь, хӀукуматалъул ракь. Я эбел-инсул ракь гуро дуза, я. Я нилъер ирсалъ кьураб ракь гуро. Гьаб буго хӀукуматалъул ракь. Гьаб магӀарухъ бугеб, гьаб жамагӀаталъул, гьаб жив-жив чиясул рукъ-рахъин лъикӀ лъезе гьайзе мурадал кьураб ракь гьаб. Гьаб хутан абзур гьаб букӀин. Жакъа букӀин кколел даражалда хӀалтӀизулечӀони, метер цӀвархъе мусун нужеда ялъугин цӀар бахъичӀого, хӀалтӀизул чиясухъе майилан передавать гьавли. Гьединаб бачӀун васал иш гури. Ракь гьабаруй колхоз председатель ХӀасан. ХӀасан лъазуна. Лъазуна гури, гъоркьисе лъазуна, исана лъазуна. Гьелъул гури, гаран толечӀо щай, ва хъутан руги, 26 гӀолохъе щиниги хӀалтӀи гьечӀи, щини жо гьай, гьожолъ интерес гьечӀи гӀаца, чӀвархъа ва собрание ахӀаралда, кверго рохулев ХӀасан вищулев. Амма дальнейшем жакъа бугеб состояниялда Гьаб ракьги, гьаб хъутан букӀунаро. Гьаб жамагӀат, лъалеб жамагӀат боцкола гьаб кодой. Нилъеца гьанис собрание гьулехъал хӀасар ахӀун рехеде машиналъул кокьо гьанив гьаб рехеде вачӀугьури. Ралугищ? Машиналъул кокьо гьанив тӀо. Гъолъ гурищ? Нужеца кодояс ккола гьаб суал. Гьаб суал буго нужер умумуца, нужер умумул ва ХуцӀалъги, муцӀалъги, унтайги ккун, бакъул унтайги ккун, хвезеги ху, гьабал рехел бакӀ вас рачизе рачун, лъугьар хъутан буго гъоб. Жакъа ва руги. Гьаниб магӀишат гьев бажарчӀого, эхе аршин чагӀаца магӀишат гьез кьура ракь гуро цала. Лъабго къоце гури, лъабго къоце гьацӀалухъ вуан собрание. ГьацӀалухъ. ГьецӀедил колхоз ккола, тӀану эхедирица нуж жодой къваригӀун гьечӀо нахъе витӀар чагӀи. Балисалдаса хвара, уже хвез заман щоли, чи нахъе витӀулаха, тӀокӀаб гьав бажав нуж къваригӀун нахъе витӀар чагӀи. Жакъа гьецӀедил магӀишат буго один из лучших районалда. Абусица гъол гӀадамаз обещать гьавуна, обещать гьавун кьуна, миллион гъурущ кьуна гъозе гури. Миллион гъурущ кьуна. Цоги тӀаде авна, тренерасе щибаб моцӀалъе по 10 тысяч рублей гӀарац кьелин жинца, гьав росулъ тренерасе. Жакъа нужеца бицунеб бичӀчӀуларо. Миллион гъурущ гӀодой рехун хутӀун буго. Шамсудиница абулеб 35 000 гъурущил кисаялде щвелилан. Дида бичӀчӀуларо цеб хабар. 35 000 гъурущ. Тем более 2500 гектар ракьул гури нужер. ГьечӀендирил. Нижер гӀабадирил гури, ХӀусен, Дисар колхозул ХӀусен, 800 тысяч рублей гӀарац щибаб санал бачӀуна. Доле тӀанусица Зиявдин миллион гъурущ щибаб санал бачӀуна. ЖамагӀаталъе къваращинал жо хӀалтӀизеула, къварарал хъвезал кьола, къварарал хер кьола пенсионеразе, кӀалччаб къвалди сахӀахъе жо кьола. Гьадин мухъали, ва жавде къваригӀинчӀила. КъваригӀинчӀатан откази харакьаса къваригӀинчӀазул кьес ккол ракь хӀалтӀизезе. Жакъ кӀевалаз урщал тук кабигичу ХӀасан ва кӀевалаз лакъочи кколоккун такивеш дибуай. Гьабал жамагӀат ва эхехунсаги, къваригӀарщинасаги ахӀван данде гӀолохъегун, цӀинкӀаралгун, гьабал хӀукму ккелос. Гьав цо бажарищин цохъ цо иманги буги, иахӀги буги, цеги цо саламат чи ватил гури жамагӀатал гъорлъ. Ватула. ГьечӀо рукӀунарелъул гури. Изан диналда, исламалда, ислам ккурчи гьарун гьечӀедер жамагӀат гури. Ибал кьос балагьиха цо саламата, цо лъикӀа чиги валлагьи жамагӀатал ракӀги унтар дари кодохъа чантин жоги чи гьав чияс таривас. Магьали гьаб магӀишат. Гьай вас гьажу бевлатан. Гъули абусис цедин гьавна гъули. ГьацӀалухъ абус гъули, Зияври гъули мисал. Це гӀемер жо анани. Гьаниги вукӀана район, гъули Хуза колхоз уже лъугӀана, цигиги. Гьанже уже рахъун цо росулъа саламата цо гӀолохъе лъугьруго, магӀишат букӀарал васамет гьезихъе ккумаго. Гьадин букӀунаро. Гьез ккола гьаб гӀарацги балагьун гури магӀишатал васамет гьуни хӀал гьез ккола гузе. 2500 гектар гӀисикъи жо щиб ракь кколи. Даже просто арендалъе кьун миллион гъурущ щола сал гьаб ракьалъ гури, тӀо щини хӀалтӀи жан гьечӀони, лъагӀел жан гьаб росда кьезе. ГьитӀинаб биччахъан тезлора, сагъал чагӀазул, гьазул элисул ракь гуро гьаб. Гьагъаб ракь гьадина жакъа гьадин гьаб хӀалтӀизулигун, нуж гьаб ракь уна, гьечӀен. Уна нуж гьагъаб ракь бури. Нуж ургъи заман щун буго. Нужер гьавилдан лъагӀел гьалъи кьеги ургъи чияли. Вторникалъ вай вас хъункъана экспертизалде. Документал ва руго, 21 замечание бугилан гъос ва цингиги проектировщикац кватӀу рачӀан документал жанилан гъо батӀайс вас вугун ва гъос амун цинги жуги, батӀав дила документал щайдил хатизе ккеле хӀаракат ахъой вугинца Хунзахъа районлъул, газ бачун чагӀазул документал гъве жани кьезилан гъос. Заводалде битӀун букӀанил турбазул багьаги хисун, цингиги дуе битӀун букӀанил запрос. Дов запрос гьачӀинагӀанги чӀанил жуйилан гьадус кӀединги кватӀанила, гъоб хизе баси бегьулатилар гьав. Гьедин ан гьедевасас. Вопрос решать гьабизе, къочӀезабе гъог эхеде ахӀун, къватӀир ругелги ахӀила, цингиги данде кколеб председатель тезе. Нилъер жамагӀаталъе цингиги кумек гьай хӀисалда, кигӀан жо дуд кьезе кӀолев вац, тӀоцесуналъ, цингиги кӀиясуналъ цӀикӀкӀун бачӀинха, гъосда бараб жоха кинабго. ГъунтӀе бачара гӀадамал руго ва гьанже гъоб хъулухъ гьаригӀун. ГьечӀо гьадан нуж чай. Обществолъулан кӀалъалев чи лъугьун вуго. ХӀамидги Шамилги. Каждый себелав вуго. Общество дой рехун вуго. Гьаниб чанго нухалъ суал дица Байсултани кьуна, гьесие кьуна гъоб. Нужеца щават аларе, се советалъ жакъарадайса цихъа бецен, гьаб сагӀид тугия колхозалъул Председатель ясдаги ихтияр ан совет председатель гӀунгутӀи ай цогияз. Жодор рокьой лъугьин кколайил къовсун жидехун тун бугилеб. Гьагъаб лозунг районалъ кадра подбирать гьавли гьатун ци. Гьанже цо группа гӀадамазул бачӀунеб гьандас авлугара, доб лъикӀаб группа гуроха. Колхозалги бихьичӀе, жиги колхозалде воси чайхала. Цебе букӀана хӀукму общество грант кверги борхарав чи колхоз член рикӀкӀунаха. Гьанже стихийно рачӀун руго хъутанцо абризин гӀадамал. Стихийно рачӀа чайха. БитӀарахъалъ. Гъол вуго хъутан бицунеб гъаз. Совершенно правильно. Гъол чайру рилълъун. Ва де цо кисали цӀобатӀал мекьун. Цо чи вугилес кӀалъай тулай бахъулев гьав. Ва, я вот цес левай жо, гьолохъанчи айсвали гъосул ахъулел ва чанилчияс. Район гьоркьой, районалъ бащдацал гьоркьой лъугел олигищин. Район гьоркьой лъугьичӀони кинабго жо лъугьунаро, вац. Районалъ подбирать гьавди кадр гьавле, цоги гьавле. Ургу цӀезегӀан колхоз жоги нахъе лъун, ва ургу лъугӀарай ханжи цӀидасан це. Цоги ургу гевсун цӀидасан гӀадамал лъугьиргоз гъой. Общество гвараб гьаниж моси. Ва анис эхиятӀар чахъай къорон хъутагъанде кваназе, анир гӀадамазул цогияй къорон, цо общество валавулчи района цо даб внимание гьавлигуни, гьесул жо лъун гурун гьани, аз бицуна лъабгун къубатӀия группа вени. Гьалара дун ине хӀалтӀизамат букӀин цохӀо группа вана хӀазазухъего. Адама доркьо кӀиял лъабале адам. Хозяйствоги ан цояги вана, ну, цо определённый адамаца ана хъамитӀурлъун. Гьеб жо районалъ подбирать кадрги гьавун гьавлигун гурго гьаниб бицун жо кинар гьалъул. Закон, закон бицунеб жо букӀин ккол гӀадада. Гьеб дуц бицун гӀадал гьединанан, щиб бугеб хундерил жамагӀаталъ тӀалабги гьечӀо, хунза бищун кӀудияб районалдаги республикалда букӀараб колхоз хизрабе лъугӀана. Гьеб дуц ули ай, жамагӀатги, колхозги, члены правления чим гьеб, район администрация лъай он тун. ЛъугӀана колхоз хизрабе бищун цӀаралда. Дицаги яги главас гьеле он, нужги гьоркье лъугьинчӀо, нужеца, нужги обращаться гьечӀо кинаниги, нужер жамагӀатги обращаться гьечӀо, нужер членалги обращаться гьечӀо, жо гьечӀо. Я прокуратуралъ хӀинкъуларол чи, я органаца хӀинкъуларол чи, мун щуйде къол дица абсай нужее гьалал нужер дун обращаться гьун. А районный администрация, да, главас, жо, нуж поддержать гьолайин жо гьечӀо. А бищунце управление сельского хозяйства лъугьун, главас нуж поддержать гьол. Нужер инициатива, нужер члены правления ратаниги, члены, учредители ратаниги, щиб, нуж щиб жо гьечӀо. ЦохӀо главас эб гьайин, кадровый вопросги решать гьарун, главасул председатель тӀайзе ихтияр букӀунаро. Нужеца, нужер учредительский, вот данде кколеватун гьабаалда ахӀизе ахӀун, яги гъойги ун, гьаб МахӀаммад ХӀажис олев арчи жамагӀаталъул представительзаги ун, гьайс кколади, гурун дица лич гьав колхоз хизрабелъул гьада отчество кӀидин нужер гьечӀо. Цоцазда рехун, администрация рехун, администрация нужер рехун. Ашал хъван букӀана, цо хӀалтӀалай, дос бачӀун, не бачӀун, хъвазе хъван досда цее кагъатги лъуна. Цинги тӀоцес очередалда коммуникация битӀан дос. Хилги тӀун хаду, бухъизе бухъун, данде, гьавалже данде ккола жинде итӀана. Коммуникациял, турбаяги хасси мачинги, канализациялги, кинабго гьай тӀоцее итӀан дос. Хаду жо гьалила. Я вас Гьази, битӀараб олжо главас, нужецго, жакъа нилъеца нухон хаб, метерсго бухъислъун, лъимачун югониги. А так, гьеб дорожный фондалда букӀуна, гӀарац, бажарар жо, жадуни главас хъван, гьеб кӀицо решать олжо, гьеб гӀиси къин жо, батӀал шагьарал халкъ асфальт тӀечӀониги, дуе ани чабахъ базе гьаги гьедин гӀарац гьечӀо букӀуна, гьединлъидал дуе обращаться. Хотя бы бетон итӀан муъница, асфальт хириял. Гьезда проблема гуро, цецун жо, гьеб хваракӀалда гьадин цӀадас хадуб чабахъги баччи цоги жо. Цин къалелде цебе гьадна жугьун отчетный собраниялъ. Къимат кьезе ккола законалда рекъон, нужер бегав вуго, нужеца вищарав чи прямой выборал гьарун гьечӀониги, нужер депутат гьарун, нужеца прямой волеизъявление народаги бихьизабун, свободный голосованием рищула депутатал. Депутатаца вищарав чи вукӀуна глава села на конкурсной основе, гьедин вищарав вугелъул асие къимат кьезе ккола вот гьабураб хӀалтӀухъ. Хороший, удовлетворительный, неудовлетворительный. Лъабго батӀияб къагӀида бугони. Неудовлетворительный, удовлетворительный, хороший. Нужеца кинаб кьелебали тӀасаги бищун кье. Удовлетворительный, гьесие щоги гьечӀеб, гапсайд. Гьавулиюха ис гьалмагъара хороший кьела. Удовлетворительный. Цоги чиясул батӀияб букӀине бегьуларо.